La tensione sale ragazzi, guardate che bella giornata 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 hard body body and not scaring nobody you make me result too wild and you must be blind by the diamonds I don't want it to be this way but y'all won't need to try this so it's no way around it you the loudest one it's it's time to eat lunch here it's very good brava Ale bene? bene bene ok è stanco? no no però la no una notte lunga una notte davanti gamba guarda che spettacolo guarda guarda che spettacolo che spettacolo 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 guarda che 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 spettacolo ciao alla baci di cui donna un po' fame un po' più stanco di ieri un po' meno stanco di domani 38 ore e 42 secondi che non dormo 38 ore adesso andiamo a dormire con questo un po' più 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 calma via just watch me now just watch me now I got some for you a little more for you you won't believe your eyes just watch me now just watch me now guys sto scendendo dal colo della zona verso Grosso Ney, sono stanco morto, ma guardate che panorama, spettacolare, ciao, togniti, ciao, sono distrutto, ogni giorno è sempre peggio, ogni giorno è sempre peggio, sto raggiungendo limiti di dolore e sofferenza mai provati prima. Ottimo, però parla ancora, puoi venire più in qui se non ti puoi ammazzare, non fate, mai più, stiamo arrivati al mai più, al 200esimo chilometro, al 220 quasi, scusa, scusa. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Just watch me now Just watch me now Just watch me now Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Come sta il nostro eroe? Sì, è quello che ho vissuto i giorni migliori. Dai, dai. Speriamo di dormire in un letto, vero, stanotte? Sì, sicuro, sicuro. Ti fanno tutti per te. Speriamo. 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 Grazie a tutti.